Halo guys, jumpa lagi bersama gue Jos Gandos Motovlog. Kali ini saya mau review sebuah klakson super kenceng. Klakson Eho, ada 8 suara. Nanti aku bunyiin 2 aja ya. Soalnya suarane banter berbagi tonggone mati paling tangi klakson gue. Anjay, grimis guys. Dalane ning kene saiki male ombo karo pemerintah, mari diambakne embonge. Jarine sih digawe lintas utara. Lintas utara ning Gunung Raung yen lintas utara. Ya wis guys yo, rungokno ae iki klaksone suarane kok piye, modele ya koyo piye. Wis kok rungokno ae. Iki gak usah gawe apa jenenge? Gak usah gawe rile-rilean, wis buanter. Ini guys penampakan klakson Eho 8 suara, dan bunyinya itu wow banget. Tanpa relay bunyinya sangat wow. Coba dengerin ya bunyinya ya. Ini ada 8 suara tanpa relay. Mungkin segitu saja ya guys. Soalnya itu suaranya berisik banget. Ya udah, kalau suka dengan video-video saya silahkan like, komen, dan share. Jangan lupa subscribe juga, tekan tombol notifnya. Oke, see you, bye bye.